Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Yawtsir shawr-ir nga, bawrtsanq saqlaq arbawr deuq shirjir shawr-ir nga, ghofzaq aqdir ngaq shaqghae, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawr-ir nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawr mae. Kuirjir shawr-ir nga, lawrbaq dawqzaq khar zoer deuq puivjir shawr-ir nga. Yarmof yawnyoer maqjav ni, Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawr-ir nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawr mae. Mirtsaq heusiq ngoeqluf-eu tersar, nawr ghae gaq luf ma lawr. Mirtsaq heusiq geufluf-eu nargawr, nawr ghae siqduq luf ma lawr. Iqnan nawr ngar tiqni noeqsiq-awr, mirtsaq heu muiqkhov lar nya gharduq nawr zir ngar zir laejae-awr mrluiv khof ma. Yawjir shawr-ir nga, bawrtsanq saqlaq arbawr deuq shirjir shawr-ir nga. Ghofzaq aqdir ngaq shaqghae, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawr-ir nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawr mae. Kuirjir shawr-ir nga, lawrbaq gawqzaq khar zoer deuq puivjir shawr-ir nga. Yarmof yawnyoer maqjav ni, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawr-ir nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawr mae. Mirtsaq heusiq ngoeqluf-eu tersar, nawr ghae gaq luf ma lawr. Mirtsaq heusiq geufluf-eu nargawr, nawr ghae siqduq luf ma lawr. Iqnan nawr ngar tiqni noeqsiq-awr, mirtsaq heu muiqkhov lar nya gharduq nawr zir ngar zir laejae-awr mrluiv khof ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Sanqpaq Yeqsur naef Saqdaq-anr yawli maqbaw-eu duqkhanq-anr nyaef anr dzeur-awr, tiq her khof mirtsaq-anr uvlanr le-eu garkawv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kali uvlanr le-eu aryamq keuvlar nar, naef Saqdaq-anr nyaef-awr paftawf-awr, yawli maqbaw-eu duqkhanq-anr dawv anr taq-awr, khoertav jmq diq ghoeq taq-awr, tiq her khof byanni kaqlanr anr taq-euq mae. Teungae, Miqyaer-euq zaqdeuq Yeqsur naeq-aer uvlanr-eu aryamq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 20 yawnyir 4 khawr-eu 5, yawhuiq 20 yawnyir 4 khawr-eu 5 lafkhoer, Yorhaq aer-eu, Dzoeqdzaq nuirmanq tiqdeuq-anr ngar yamawr-euq ma laer aer-eu mae. Khoergar nuirluf-eu tsawrhaq deuq-anr yarkhaq dar-eu baoq biftaq-euq mae. Yeqsur nae panmaeq-eu yawtsaq yawdawr garkawv hawr-eu, Miqyaer dawqkawq garkawv maeq-eu baqdanae, aqcawq nae saef-eu deuq-euq saflar deuq-anr khawf ngar yamawr-euq ma laer Yorhaq aer-eu mae. Aqyawfmaf jeqzaq yawhaiq khoermawr hawr-eu, aqyawf-euq tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq maqtanq-aer, aqyawfmaf-euq narkhanr-anr hawr-eu aqlaf-anr aqyawf-euq jmq maqdiq taq-a. Aqyawfmaf ghofdaef lar-awr, Kali naeq-aer sanqpaq geuf-awr tiq her khof uvlanr-euq mae. Aerkhawf, shir-euq tsawrhaq tiqpav na deuq-aq, tiq her khof aryamq khoer maqdzeur ir-euq khoerkeuvni maqghofdaef lar-a. Heu-aq, shir-euq tsawrhaq deuq ghofdaef baebae lar-eu pov mae. Ghofdaef baebae lar-eu heupov lafkhoer anr-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiqdui dui-awr laqkhaq caer duidui-eu mae. Nyiq pov tiqpov shir-eu jeq-eu baoq aqyawfmaf-anr maqghaqler-a. Aqyawfmaf Miqyaer khawr-eu Kali-euq pirma yageuf-awr, aqyawf naeq-aer tiq her khof ya uvlanr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu Kalizaq deuq sharnoeq-eu tiqdeuq-aq, maqjav laer noeq-eu deuq jav-eu heuzir-anr aermawf mae. Tiqnan keuvle ngae, maqjav laer noeq-eu deuq Sanqpaq Yeqsur kamq shir-awr ghofdaef lar-awr nae, mq khoertav ghofdav ler-awr, saflar paw-euq sanqpaq pyeuf-awr uvlanr luf mae. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur parya kale ngae, shir-euq deuq ghofdaef lar-awr yarkhaq dar-eu mae laer aer-eu mae. Jav-eu heuzir-anr aermawf-eu mae. Mirtsaq khoertav Kalizaq tiqnan sair tiqnan myaqlar-awr, tsawrhaqzaq myaqmyaq ni Kalizaq geuflar-awr, jawrmuiq jawrsar dov-eu tsaqler dzoerler-awr yajawr-eu nuisar of-eu aryamq tiq her khof jav-awr, Yeqsur ghofle-awr shir-euq deuq ghofdaef lar-awr yarkhaq dar-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu Kalizaq deuq noeqtmq-eu maqdur ler-eu nyiq deuq tiqdeuq noeq-eu, Sanqpaq Yeqsur tiqnan-aq, mirtsaq khoertav tiq her khof uvlanr le mae. Sanqpaq Yeqsur yaf kale-awr uvlanr le mae laer jan-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu Kalizaq deuq nuinoeq beugar-eu nyiq jeq jav mae. Shaq-eu yanq-eu jeq keuvle-eu yawkhav-aer yadaq-eu 7 khof jav mae. Heu 7 khof dzeur-awr nae yaf kale-a laer noeq-eu tiqdeuq hawr-eu, heu 7 khof maqkeuv lar minav-aer nae yaf kale mae laer noeq-eu beugar-eu tiqdeuq laer jawr-eu mae. Sanqpaq Yeqsur yaf kale-eu-aq, shaq-eu yanq-eu 7 khof dzeur-ir-awr yaf kale mae laer noeq-eu deuq, mirtsaq heu-euq khoertav tiqnan-aq, shaqdui yanqdui dui-eu jeq yadaq-eu 7 khof keuvle dzeur-awr, khoersawr mirtsaq hawr-eu Kali yaf kale mae laer noeq-eu mae. Kali yaf kale-awr Miqyaer-anr jan-eu deuq ghofdaef lar-awr, Yeqsur naeq-aer ya uvlanr-eu mae. Heu yamq-anr arlawr khawf pyeuf, byavyanq khawf pyeuf-eu naef Saqdaq-anr, yawli maqbaw-eu duqkhanq-anr binyaef anr-eu mae. Naef Saqdaq teumawr duqkhanq-anr nyaef anr taq-euq mirnae, mirtsaq khoertav nuisar of-awr jawrsar ya-eu mirnae, tsawrhaqzaq ghawqmyani Miqyaer yaq pyeuflar-awr, Yeqsur-anr janlar-eu mae laer aer-eu mae. Tiq her khof dzeur-ir nar, naef Saqdaq-anr yawli maqbaw duqkhanq-anr nae pyaeqdov naeq-awr, Yeqsur-anr maqjan ni shirdzeur taq-euq deuq-anr khawf bi ghofdaef lar jir-awr, Yarkhaq darnaeq-awr naef Saqdaq naeq-aer tiqkawv lof-aer daqoq siqbuir lanma-anr mqmaq maqbyav yazir yasaq saeflef-eu miqdzaq lan-anr taepuf jir ghae-eu mae. Heu-aq, yawbae deuq nae noeq-eu deuq mae. Nyiq deuq tiqdeuq nae noeq-eu jeq-aq, Sanqpaq Yeqsur yaqkale-eu-aq, shaq-eu yanq-eu yawdui keuvle-awr, yadaq-euq arkhof khoer siqkhof maqkeuv lar minav-aer nae yaqkale mae. Jan-eu Kalizaq deuq-aq, shaq-eu yanq-eu jeq yawdui keuvle-awr yadaq-eu teu siqkhof-anr maqya daq ni yabuq ir-eu mae laer jan-eu mae. Yeqsur yaqkale-eu khawf nyiq tiv baw mae laer jan-eu mae. Tiqtiv-aq, mq-anr mqdmr jav gar taef-aer oekeuv-awr, Miqyaer-anr jan-awr shirtaq-euq deuq-anr bi ghofdaef lar-awr, maqshir ni daefkeuv-euq jan-eu tsawrhaq deuq khawf, ghawrmawr yawshuif par-awr, shir-awr ghofdaef lar-euq deuq naeq-aer tiqkawv lof-aer mqdmr jav gar, Yeqsur-anr tanqpuq ler-awr, ghofdav ler-eu mae laer jan-eu mae. 1 Tersaqlorni yawhuiq 4 yawnyir 16, 17, yawhuiq 4 yawnyir 16, 17-anr hawsher. Miqyaer guv-awr dawq bif-eu tersar-anr maqaer, mqtav ghaqkhaer yawhuiq ghaq-euq tersar-anr maqaer, yagaq-awr Sanqpaq Yeqsur mq-anr nae yaqkale taef-a. Khoerngae, Kali-anr jan jan-aer noeqtmq noeqtmq-aer shirdzeur-euq tsawrhaq deuq jeqhuq ghofdaef lar-awr, maqshir ni daefkeuv luf-eu deuq khawf, aqyawfmaf naeq-aer mqdmr lafkhoer tiqkawv lof-aer uiqler-awr, mqtav yawgor-anr Sanqpaq Yeqsur naeq-aer tiqkawv lof-aer yatanq puq ler taef-a. Khoernar, aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur naeq-aer yajawr taef-a. Jan-eu Kalizaq deuq Sanqpaq Yeqsur naeq-aer yajawrluf-eu aryamq siqkhof teu-anr shaqdui yanqdui dui-eu yawdui keuvle-awr, mirtsaqzaq deuq hawr-eu Miqyaer-euq zaq geuf-eu khawf maqjan-eu deuq, maeqboeq taef-aer geuf-eu deuq, kharbyawq kharmo-eu jeq mrmr-aer daef-eu Kali-euq tsawrmyanr taef-aer pitaq-awr daef-eu deuq yadaq-eu mae laer jan-eu mae. Nyiq tiv tiqtiv-aq, shaqdui yanqdui dui-eu yawdui keuvle-awr yadaq-euq heu siqkhof dzeur-ir nar, Sanqpaq Yeqsur Miqyaer-anr jan-eu Kalizaq deuq sheuq-awr, mirtsaq khoertav yaqka keuvle-awr, tiq her khof byanni uvlanr le-eu mae. Heungae, naef Saqdaq dovlar-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr guirdeuv deuvlar-euq mae. Aerkhawf, naef Saqdaq Yeqsur-anr maqdeuv ghaq nya-a. Miqyaer-anr maqjan ni shir-euq deuq-anr khawf bi ghofdaef lar-awr, Sanqpaq Yeqsur yarkhaq darnaeq-eu mae laer jan-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-anr jan jan-aer shir-euq deuq ghofdaef lar-awr, Kali naeq-aer tiq her khof uvlanr-euq khoersawr mirtsa hawr-eu, Kali-anr maqjan ni shir-euq deuq-aq, tiq her khof aqjeq mirnae jeqnanq ga-eu nga. Maqjan-eu deuq-anr yarkhaq dar-eu aryamq khawf maqkeuv-eu uqtaf, aqyawfmaf-euq sanqpaq naef Saqdaq khawf, yawli maqbaw-eu duqkhanq-anr urluf-eu mae. Yarkhaq dar-eu arnan keuvlar ngae taef-aer, naef Saqdaq-anr khawf pyaeqdov-awr, Yeqsur-anr maqjan ni shir-euq lawrkiq zaqdeuq-anr khawf bi ghofdaef lar-awr, tiqpov taef-aer yarkhaq darnaeq-awr, tiqkawv lof-aer daqoq siqbuir lanma-anr bi ir-euq mae. Lawrkiq zaqdeuq-aq, jan-eu Kalizaq deuq naeq-aer tiqkawv lof-aer bi ghofdaef lar-eu laer gardanr maqtsoeq-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-euq gar tiqjeq maqjav-a. Aqyawfmaf-euq gar-aq, yarkhaq maeqdzaq of-eu khoertaef mae. Teumirnae, jan-eu Kalizaq deuq ghofdaef lar-awr, tiq her khof Kali naeq-aer uvlanr-eu byanlar nar, yarkhaq darnaeq-eu gharduq lawrkiq zaqdeuq-anr bi ghofdaef lar-euq mae. Teungae maqngeur nar, maqbi ghofdaef lar-eu-aq, aqyawfmaf-anr yarkhaq dar-eu aryamq maqkeuv lar-euq mirnae, bi dawqtawq-eu lof-aer dur-eu mae. Aqdir aernar, lawrkiq zaq Yeqsur-anr maqjan ni shir-euq deuq-aq, jan-eu Kalizaq deuq naeq-aer tiqkawv lof-aer bi ghofdaef lar-eu gardanr maqtsoeq-a. Aqyawfmaf gar tiqjeq-iq maqya mr-a. Teumirnae, tiq her khof bi nanq yaf-eu gar dur-eu mae. Jan-eu Kalizaq deuq jeqhu ghofdaef lar-eu-aq, gardanr tsoeq-eu mae. Kali naeq-aer tiq her khof ya uvlanr-eu mae. Teumirnae, jan-eu Kalizaq deuq jeqhuq ghofdaef lar-eu ghaq gardanr coeqdui dui-eu mae. Lawrkiqyaq deuq-anr maqbi ghofdaef lar-eu-aq, yarkhaq dar-eu arnan maqkeuv lar-euq yawkaq maqya ghofdaef larni yadawq tawq-eu mae. Tiq her khof byanlar-awr par ghofdaef lar-eu khawf, maqjan-eu mirnae, gardanr maqcoeq-eu mirnae, daqoq siqbuir lanma-anr bi ir-euq mae. Jan-eu Kalizaq deuq, Kali naeq-aer uvlanr-eu tiq her khof byanlar-awr, lawrkiqyaq deuq-anr bi ghofdaef lar-eu-aq, yarkhaq dar-awr siqbuir lanma-anr bi ir-euq gharduq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiq her khof-euq garkawv hawr-eu shaq-eu yanq-eu yawdui keuvle-awr yadaq-eu arkhof shif khof-eu garkawv jan-eu beugar-eu heudeuq, yawqha nae yawqha Jarlif-anr hawhaw-aer aerkeuv taq-euq mae. Teumirnae, aqgeu jeq tsaqnya laer yawqhar yawqha yawmuiq-aer yacaer mr yacaer geuf mae. Kalizaq myaqni jan-eu tiqgar tsaq-eu-aq, tiq her khof uvlanr-eu aqdir jav mae laer jan-eu mae. Sanqpaq Yeqsur yarkhaq dar ghaq nar, Miqyaer-anr maqjan-eu naef-eu zaqdeuq hawr-eu naef deuq, naef saqdaq deuq-anr yarkhaq darnaeq-awr siqbuir lanma-anr bianr-eu mae. Miqyaer-anr jan-eu Miqyaer-euq zaqdeuq-aq, mqtav mirkhanq lafkhoer, mq yawshuif, mir yawshuif, meuq yawshuif, jawrduq jawryar yawshuif lafkhoer, maqshir maqnar maqshaq maqyanq-eu, mqmaq maqbyav yarzir zif-eu nuisar of-eu jeq tiqjawr-iq maqjir-eu mirkhanq lafkhoer yajawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kali yafkale-eu shaqdui yanqdui dui-eu yawdui keuvle-eu aryamq shif khof maqkeuv lar minav-aer maeqhu nae yafkale mae laer noeq-eu tiqdeuq hawr-eu, shaq-eu yanq-eu jeq yadaq dzeur-awr nae maqngeur nar, Kali maqya kale-a laer noeq-eu tiqdeuq laer jawr-eu mae. Shaqdui yanqdui dui-eu yawdui keuvle-eu heu shif khof maqkeuv le minav-aer, Kali yafkale mae laer jan-eu deuq aer-eu tiqjeq-aq, shaq-eu yanq-eu jeq maqkeuv lar minav-aer Kali yafkale-awr, jan-eu deuq-anr sheuqkhof le mae. Jan-eu Kalizaq deuq-aq, shaq-eu yanq-eu yawdui keuvle-awr yadaq-eu khoer shif khof-anr maqya daq-ar. Khoer-euq maeqhu nae sheuqkhof le dzeur mae laer jan-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 10, yawhuiq 3 yawnyir 10-anr hawsher. Kali aer-eu, Nawmaf ngaq nae bif-eu dawq-anr narhaq geuf-awr, daq dzeur or dzeur-euq mirnae, mirtsaqzaq dawqtawvluf-anr lawqhaw-eu laer, mirtsaq khoertav shaq-eu yanq-eu jeq bi keuvle-eu aryamq lafkhoer, ngar nawmaf-anr bibuq bi law-ir ma laer aer-eu mae. Heu-aq, shaq-eu yanq-eu aryamq-euq maeqhu mae. Smr jeq tiqjeq, Sanqpaq Miqyaer-euq arnan shaq-eu yanq-eu aryamq bae ngae bae-euq mae. Oeq jeq tiqjeq, 1 Tersaqlorni yawhuiq 5 yawnyir 2 hawr-eu 3, yawhuiq 5 yawnyir 2 hawr-eu 3 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Yeqsur-euq arnan-aq, uqcif saerghanr smrkhoeq tanrjoe oe-eu lof-aer maqnoeq maqdur-aer jawr ngae keuvle taef-a laer nawmaf siqduq taq-eu mae. Mirkhanq sar-awr guvkhar maqya-a laer aqcawq jaluf ngae, luq-ir ser-ir-eu jeq aqyawfmaf-euq khoertav keuvle taef-a. Yaq ciqder le-euq aqma tiq ghaq uqma nardov lar-euq lof-aer, japyuq ni ga keuvle-awr, aqyawfmaf maqdzeur-ir nya-a laer aer-eu mae. Shaq-eu yanq-eu aryamq bae ngae bae-euq mae. Ngaq jeq tiqjeq, 144000 ghaq shaq-eu yanq-eu aryamq bae ngae ghoflar-euq mae. Kof jeq tiqjeq, jan-eu Kalizaq-anr ciqkhof davlef-eu mae. Siqkhof maqdzeur-ir nmr kaq, Yeqsur Kali maqya kale-a. Shaq-eu yanq-eu yawdui keuvle-eu heu siqkhof dzeur-awr nae hawr-eu Kali parya kale-eu mae. Teumirnae, jan-eu Kalizaq deuq-aq, shaq-eu yanq-eu keuvle-eu khoer siqkhof maqya daq-a laer jan-eu mae. Siqjeq tiqjeq, daefluf-eu Irsaqleqlav, daefluf-eu Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr Yeqsur oe ngae yarkhaq dar-eu mae. Yaef jeq tiqjeq, daefluf-eu aqcawq tsawrjeuq deuq-anr khawf yarkhaq dar-eu mae. Ghoeq jeq tiqjeq, 1000 khof lafkhoer daefluf-eu deuq-euq aqda aqma-aq, Irsaqleqlav aqcawq tsawrjeuq-anr dar ngae buq-ir-euq deuq mae. 10 jeq tiqjeq, Kalizaq-anr dar-eu mq khoertav-anr ciqdav-eu Kali oe-eu yawkaq-anr dar-eu mae laer jan-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, shaq-eu yanq-eu yawdui keuvle-eu heu yadaq dzeur-awr nae maqngeur nar, Kali maqya Kali-a laer noeq-eu nyiq deuq tiqdeuq-euq nuinoeq hawr-eu nuijan-aq, heulof-aer mae. Aqyawfmaf nae noeq-eu Kalizaq deuq khawf, shaq-eu yanq-eu yawdui keuvle-awr yadaq-eu heu, Kalizaq deuq khawf yadaq mae. Heusiq khof daq dzeur-awr nae khoersawr mirtsa maqngeur nar, Kali maqya Kali-a siq. Tiq tiqjeq-aq, shaq-eu yanq-eu aryamq heu dzeur-ir-awr, Kalizaq-anr ciqdav lef-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, heu-aq, shaq-eu yanq-eu aryamq jir ngae aer-eu mae laer jan-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Sanqpaq Miqyaer-euq arnan-aq, shaq-eu yanq-eu arnan jir ngae bae-euq mae. Oeq jeq tiqjeq, 1 Tersaqlorni yawhuiq 5 yawnyir 2 hawr-eu 3, 1 Tersaqlorni yawhuiq 5 yawnyir 2 hawr-eu 3 lafkhoer aer-eu, shaq-eu yanq-eu aryamq jir lar mawf ngae bae-euq mae. Ngaq jeq tiqjeq, tiqsaev oeqmuir oeq her ghaq shaq-eu yanq-eu aryamq jir ngae ghoflar-eu mae. Kof jeq tiqjeq, Kalizaq deuq-anr ciqkhof davlef-eu hawr-eu Yeqsur nyiq pov tiqpov yaf Kali-eu-aq, aqyawf tiq yamq mae. Siq jeq tiqjeq, daefluf-eu Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr yarkhaq dar-eu jeq maqjav-a. Yaef jeq tiqjeq, teungae keuvni daef keuvluf-eu aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca-anr yarkhaq dar-eu tiq her khof dzeur-ir-awr dar-eu mae. Ghoeq jeq tiqjeq, tiq her khof-euq lafkhoer daefluf-eu deuq-euq aqda aqma-aq, Irsaqleqlav tiqsaev oeqmuir oeq her ghaq mae. Tser jeq tiqjeq, Kalizaq-anr dar-eu-aq, tiq her khof dzeur-ir-awr nae dar-eu mae laer jan-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur yaf-euq heu tser jeq-aq, Kalizaq deuq jan-eu jeq hawr-eu noeqtmq-eu jeq beugar-eu nyiq deuq tiqdeuq nae noeq-eu dur-euq garkawv deuq mae. Kalizaq aqsur ghaq maqkaq, jan-eu lafkhoer Jarlif-anr hawhaw-aer aerkeuv taq-eu jeq pyeuf-eu mae. Jarlif-anr anr-eu lof-aer noeqtmq-awr jan-eu tsawrhaq aqdir kakhof-eu jeq yaya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer aertaq-euq lof-aer tiqnan keuvlar ngae lawnmr-aq, Kali aqdir yayaf Kali mae. Teumirnae, Kali khawr-eu Kalizaq deuq tiqkawv lof-aer uvlanr-eu tiq her khof aqdir jav mae laer myaqmyaq ni jan-eu mae. Jan-eu tsawrhaq Kali naeq-aer uvlanr-awr aqdir yajawr mae. Mirtsaq heu shiqdoer doer-ir-awr, aqyawf-euq tsawrhaq deuqlarni, Sanqpaq Yeqsur aernaeq-eu, aqyawf-euq ghaqkhaer deuq-anr, mirtsaq tsawrhaqzaq muiqlarni, ngamaf jeq-anr yatanq puq khawf-ir, Sanqpaq Yeqsur keukanr baf-awr ir yawq maeqhu ir yawq, nar ngae gawr ngae maqaer, mr ngae shar ngae maqaer, cawqjeq lavduq gar yamr ngae, aqyawf-euq cawq tiq laf taef-a. Mirtsaq tsawrhaqzaq muiqlarni, ghaqbaq jeq-anr yatanq puq khawf-ir, Sanqpaq Yeqsur keukanr baf-awr, Yeqsur-eu gharduq guiya deuq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.